Sayoba. Otiro, Otiro, omunyadeti. Otiro, Otiro, Mzee Otiro, omunyadeti. Otiro, Otiro, Mzee Otiro, omunyadeti. Naliaki. Omwana wange, wikhalanga ono bakukhira ote nga omwana musiani. Sa winya njikhale endie? Ikhalanga ono nga omwana mukhana nonde heshima. Khano okhola mbu wajusulanga babao. Bana benyanga chino, mwamera mutie? Sumubesa bebusi heshima khaba da? Ha? Mbekho byodekhere ndio. Khudekhere kanani? Ondekhere kama nani sindala tawe haba? Baba, endakho heshima lakini siwa heshima. Kwenda. Wache. Wache. Yani mudala muno, ese sindabola khusindu omwana uno yambura khaba. Eh? Khula makosa sa kidogo sa kano, kekhorekha kano, mwana bandu ba, mukhasi wange yabwao mwana siandeka mudala muno da. Nyasaye arekheranga bandu, naye mwanadamu sina uno otakhandekhera ese ningosere uno? Buno bulamu. Paka abana bosi bandeka mudala, abana bese njibule. Makosa sina kandakosa kano, ndamenya nisaba musamaha. Ba tafadhali mundekhere. Haba, bulamu buno. Bere mbu ngonye ingira nga mbona, nga nderese dala liange. Atali ao? Buno bulamu haba. Paka abana bosi bandeka mudala liange. Abese njibule. Mzee Otiro, omunyadeti. Otiro, Otiro, Mzee Otiro, omunyadeti. Mzee Otiro, omunyadeti. Otiro, Otiro, Mzee Otiro, omunyadeti. Mzee Otiro, omunyadeti. Kombo. Otiro. Kombo. Merry Christmas. Mwana efwe. Orule otanga, kose waherisia. Hey! Karibu bwana. Newe, sinjihala haba, sinjihala haba, sinjihala, sinjihala haba. Embera ndimo sinjihala mwana efwe. Buno bulamu bunji ung'isi. Nduparanga bindu bibiri. Menye ama fue. Ni sina? Haba. Bulamu buyani buri bubi muno. Ni mudala liange, mwana niyahandeka mudala. Musabe byakhulya nandebanga mbu ambe byakhulya nga wi. Mudala liange, mwana ese njibule. Obonie bulamu si? Mwana efwe obonie bulamu si? Ewe ano mulamu akhwirangakho ngolo bandu bange banjiranga. Abana bao, abakendanga bano bakhwirangakho nga banjiranga. Khulwa sina esie sa, kwani Nyasaye naye, ndakosa sina Nyasaye, ibe abandu batahandikha ningosere haba. Makosa kano sa madidi kano, buli mundu landa mudala lianga akhaya sa. Chaka da. Lekha nende stress inyingi. Bulamu bwosi bunjonyisie. Otiro. Bulamu bwo. Obulamu buno ewe mwene newe obwenye. Lano mwana efwe, ndakhecha khwewe, okhonyekho. Sina sindu sinakhonya mudala liange, liong'ane. Niba bidinyu, ndekhonyera kwe ng'ombe. Khulobera simbonakho esindu esidondakho haba. Niba bidinyu, ntatumia kamba. Ori mwana efwe mukhulundu. Lakini bulamu bworimo buno, ewe newe obwenye omwene. Ewe wamenya muya emiaka 12 nomukhasi wo. Mpaka mwebulakho nomwana. Mwana wange nali akaule. Niondekere kabisa. Kusi. Mwana efwe, mbekho sembosi ndala. Makosa kata khusa kidogo. Ndari ngota mundari merere ndari khore sina. Nimbakho sa nende mulamu yange kidogo sivyo. Biosi bikera bandu bandeka mudala mwana, paka mwana wange siyandeka sa. Otilo, ebindu bindi khubachilanga sitani namalwa. Lakini makosa kefwe bene khukholanga. Ewe nibili mbwe aba omukhasi wao bakhakhwamina nedala liao. Bakhuberesia omukhana abwe wadekhia. Khandi bakhuberesia omulamu wuwo, yeche amenye nawe. Khulwo khuba ali asoma ano sifuyo Springboard. Amenye nawe ne khandi wekhonyesere omukhana oyo. Wamwekhonyesera mpaka yakweka ta. Mwana efwe, orulanga wadieri. Ndakhola makosa, ndafukira mbu ndakhola makosa. Ata Nyasaye yesi abola mbu nokosere, nosaba musamaha nibakhurekhera. Khulwa sina nabandu bano sibandekhera khaba. Andasabira musamaha miaka ekio kiosi. Paka ata omwana wange sila nandeka khulobera sina? Misa kidogo sasa. Lakini ata biakhabere sina, ese sindakenda ndaba ne mulamu yange. Ewe wunje edala liabwe omukhasi wo. Ng'ina yafwa, simwana yafwa. Yadong'ao sa nende omusiani wabwe mulala ula. Bikhwacha yatukaribisha ne soda ne njugu. Ewe khandi ochaka omisuse omukhana wabwe. Bima bino byachaka bakuka nende bababa. Babola mbwe, ababwe omukhasi nibakhugamira omukhana, bacha bakhumedera omukhasi wundi. Oli nende nang'ong'o mumakesi mao. Lano ese ndakhola sa lulala ulu, lano biosi biba sa ekesa, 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 ndasaba musamaha, bakhaya khundekhera bino bindu sa bidi kidogo sa ebi. Otile esindu sioba okhole, musamaha banyala oba nibamala okhulekhera. Esindu siokhoyere ofunya mudala mwao ni respect. Respect ino naifunya otie? Ebindu biandakhanga bandu bange, lano sesi mbe ndebure mbu nende edala. Ninjula mudala liange, abana bange bosi bambolere mbu baba nguya yakhecha. Ebindu biandakhanga. Lano sioba okhole, konya khusa kata nichiba 4000. Efwe khutula ano namakulu kefu manyerenge kesuna kano. Khuche abwe omukhasi wao. Omusabe musamaha nali abwe. Omusiani wabwe yadong'ao oyo mbu bindu biosi. Omusabe musamaha nikhuli abwe. Edala liao linakwalala. Ebindu biandakhanga. Lakini ebindu tabula mbora otio. Ndabenya khwekhonyera kwe ng'ombe. Yani kamba. Ebyo sochamo. Musamaha banyala oba nibakhurekhera, lakini respect mpaka oifunye mudala na that is the only way onafunye respect mudala liao. Uche usabe abwe omukhasi wao musamaha. Khuche lina? Kata rero, no tayari khucha kata rero. Lano olonanga nga ndakha, kulingana vile mimi nataka heshima irudi kwa boma yangu, watoto wanipatie heshima. Na hata nikitembea katika kijiji hiki, watu wanipe heshima. Tunaweza hata enda leo jioni. Khuwewo mani. Twende. Khandi ekhwanie, mulamu wo mba achire mubikanda byawe ebi. Khafunye sana ese ndekhwana nikhubwa. Lano omwana ifwe. Lano wakhola khusindu sia maana. Musamaha mundu anyala okhurekhera, lakini respect siwakhaba nayo khandi. Obonanga ese mulukongo muno. Ndali mumesi khatari. Ndakhiranga kata ekesi cha defilement cha bakofu nende bana badidi. Lakini sahi heshima yange emala ofunya, mpaka bambere bwaligulu. Kwa nini? Heshima. Wabona bilayi mwana efwe. Lano bona, tafadhali, khusaba. Khuche, nyanga sa ino. Yani, mbekho nomurembe. Ata liao, nitatumia kamba. Nitajaribu, sikudanganya. Ewe otachama omusiani wefwe. Ewe naye omusiani wefwe yadong'akho oyo. Haya. Ewe khwane khwicha oche ngolobe. Haya. Dakika kidogo mbafunya. Khusialo khuno buli mundu akosanga gani? Buli mundu akosanga. Buli mundu akosanga. Ata sa bebusi abo, bosi bakosakho. Kata president wa Kenya yosi. Paka yesi akosa. Ande amenya akosanga sa buli nyanga. Lano sasa na makosa kamulondanga mu nyumba. Lano omusiani wefwe Kombo, khwaduma emialo mitaro, khwabita mumikachi, mara khulia mbu khuola. Ndokhusaba mwana efwe. Bana ba efamily yange ino, ninjibula nende Nalwenge. Nalwenge nasi musikuli, sifuyo. Springboard. Nemuba mabanga, namala ebula. Mwana ari yakhola emiaka 6, nafunya nikhumenya naye. Khumenyere emiaka 12. Lano mwana efwe, ewe, olonda obwaminifu bwange nende family yange idakha muno, newe olufunguo lwange akhuchera. Ndukhusaba, ndukhusaba, sindalakho lomaloma, khuba ndalomaloma, nyandanyola makosa. Temakho ingira yosi yosi. Nofele bureka ino, oba orukeranga ndekhonyera omukoye kwe ng'ombe nifunya mudala. Otile, khuboolere ndi makhuwa mangi lekha ochama. Ese nga umbone, nolusungu lwange lunyobanga nga mafurokoti. Ndekhere buli sindu, I'm a very good speaker. Khandi ngwari number 1 muskuli, manyire mbu muspeech ori bilayi. Ebyo ndekhere, lakini weyame makosa kao. Khutola ala khandi wareta omutwe koti kwareta mumasika kananekhane mukomiti. Ori wadieri. Nyenyekea. Khaba, mwana efwe ngori imberi wange, ngwe newe wimiremo, nange khulondakho inyuma, ndafukira buli sindu. Sawa. Judy. Chao hano mukhana efwe. Judy. Era khangu khundekherera. Ewe ori ubona, khwanyakhane nge edala, khwakhuyira Buganda, wasoma paka form 9. Mbo wabere omala form 9, khandi khukhureta mungano khandi khukhuyira sifuyo mu Springboard, wendekhereranga sina? Okhwemwe yanyorisa. Mukhwefu yakhunyoresa. Ne nanu wesi bindu bino notakhaya? Eh? Ndakhayire endie. Sinamuhengerakho. Wamanya mbwe embosi chino chinagama mukwobo mudala liefwe. Eh? Wakhakhayira embosi chino. Efwe wabona mama efwe yafwana nikhuli bana badidi. Khulwanire bene. Lakini fwesi khwabola mbu sikhwikhale bana befwe bali inyuma musome. Notakhaya embosi chino. Eh? Nakhayire ndali namani mangi. Yali yakhukwirekho? Mpaka yakhahulira atyo. Mukhwefwe oyo sinji expecta mbwe mukhwefwe yani nomukhwayina si. Efwe khubukule mukhana efwe khumuberese anyole mukhana efwe nali musikuli yamuvenda khwakhusa omwana miaka 7. Khandi sayi khumuberese mulamu yefwe amenye naye. Khandi ache okhola bindu nga bino. Ata ne khusikuli bosi akhugoba bugoba, safukira akenda. Khaba nanu mukhana efwe, bindu bio bitakhukwisamo emboo khaba. Embosi chamala okhwekhola, efwe sirakha khwikhale, khutulie. Sawa? Sawa. We focus khumasomo kao. Okotwanga lundi newe wiche khwinua edala liefwe. Kata omukhana efwe nga achira sengeng'ene, eh? Efwe akhumurekhesa yekhale eyo. Obulire? Efwe nafwe khudong'e sana khufumilie. Sawa. Tabakho nomwoyo kwokhwendekherera khaba. Fwe notulia sa khuti mudala, donga nikhuburere. Abakholi befwe. Murio mutie. Muno muno. Khwakhecha ludaalo lwa lero, mbu khubekho nende embosi chikhulomaloma khu mbera iyakwireyo. Wina wakhuba nafasi yokhwicha nende khasacha khano kata sindamulanga mbo mukhwefwe, wina wakhuba nafasi yokhwicha naye ano? Uno nomusiani wefwe, sindakhayire khwicha naye. Omanyire mbosi chiyakhola? Chimanyire. Omanyire mbosi chiyakhola abere nga mulamu ng'ene? Chimanyire. Manyire kabisa. Haya, mwakhecha okhola si? Khwakhecha mbu khulomalome khuterese makhuwa. Khulwokhuba kata eri ani notere muchumbi inyingi, wichukhananga wamedakho mumachi, wadiluta. Bulano khuwichire mbu makosa karuwo, nikhwalomaloma khwadiluta, mutube musamaha. Khwakosa. Olwibulo lwefwe lwakosa. Musamaha kumudaha kubola kutie? Musamaha kumudaha kubola kutie? Nimwo yamala okhola embosi. Naye khwichirekho nende sididi sikhwakheyana, khukhwekesa khuti khuli serious nende musamaha. Muturekhere efwe khuli bandu basacha, namabanga komundu musacha kerukhanga embiro. Lakini sibituba sababu yefwe okhola bikhwakhola, khweyamire khuti muturekhere. Omukhana yimutebanga oyo nga mubona nga khwikhale ano ari ano? Ari ano. Kata fwesi khumanyire mbu omukhana efwe ari waye. Efwe ori ubona hano omukhana? Kose niye uno? Niye uno? Naye nani imutebanga arina? Omukhwefwe, embosi chino wakhadudia etima, khulomalome nga bandu bakhulundu. Khulwokhuba efwe nikhwicha ano basaba omukhana eng'we. Mubamanyire mbu mwali bandu bakhulundu, amungefanya hilo jambo ambalo mlifanya. Omusiani weng'we siakhabukula nafasi yo yikoma omukhana efwe by force. Khukanyire, mani khwikhale hasi, mani khulomalome. Khwikhala khubula, khwikhala mwikhale kata awo. Khuloba neng'we mwichire, mudakha musamaha, kaeni hapo mwikhale awo. Mubole embosi cheng'we. Ese manyire khandi njilewa muno. Ero oli omundu mukhasi mungo ni sina? Emipariso kikhukonangakho, maburungeti kakhwebwikhanga, ecushion chikhwikhalangakho na mukhasi. Bona bachanga mubikanda nibecha nibatubumba munyumba. Omukhasi abacha na masika, omukhasi abacha na masika mbu ari ukingiranga embichi biakhulia, khane ari ukingiranga embichi yaye munyumba. Bulano efwe khumanyire erole yomundu mukhasi mudala. Efwe mungo wefwe era, sayi khuli nga bamenya mung'ani, khulwokhuba niwe wunja kata edala obunyasi mumaro omala. Nomundu mukhasi bamulanga mbu omukhaye khulwokhuba nalikho mungo muno, akhayakhayangakho tunyasi mungo niyeyula, edala nilifwalikha. Mani efwe sikhuli bandu khandi, khwamala okhukosa, sikhwafunya amabere kamala okhwidikha, sikhwakayuya. Muturekhere sa. Khambabolere lero, mumanye mbu tekerese bilayi. Mwanyola omukhana efwe nali musikuli. Sifuyo. Sifuyo, khu Springboard. Wamubenda. Yekhala ano, yebula omwana oyo yose miaka ngapi? 6. Yamwatia echokhudekherwa. Khwabere khuri awo nikhubona mbwe khubukule omukhana efwe mudidi, yeche amenye nawe. Niyakhamala Buganda form 9. Nikhubona khuti yeche yosi yeche, ajoine Sifuyo Springboard asome. Ewe wabukula nafasi, ewe okhola omukhana efwe mudidi, obe omukhasi. Nano okhola oti, ndabatekeresa bilayi kabisa. Mwesi muli bandu bakhulundu. Da. Ndabulira embosi chieng'we ne bilayi. Nendayi kabisa. Na ndubasaba. Mubulire? Ndubasaba. Lekha ese nje mbone omukhana efwe ajirani ali. Ocha obona bindu sina ebyo, mutume omukhana efwe khubwe, khunabenananga bana baye. Tekeresa. Khanje mbone omukhana efwe yabachire. Noti wadeka mudala sina rino. Omukhana efwe yabachire ajirani da. Abandu khunenana muli bana badidi. Mwikhale, mwikhale. Ndurete mutume omukhana khubwe bwana, khuneko khwe mpaka sanga. Da khubakhombe. Khubulire, khubulire. Aba muko, tekeresa, ikhala. Tulia baba. Mutume omukhana efwe khubwewo. Tulia, tulia, tulia. Nini wewe tunabembelezana wewe? Hamulange, hamulange. Mpaka nanu muninde sawa, yosi yecha aboleho makosa kaye. Lakini bidakha mulamu ochenje. Achenje sina? Achenje. Ewe khali wesa mungo bakhulekha. Bidakha achenje. Lakini Otilo, sobura naye bulayi. Tactic indakha ekhonyesera ino niyo inatuberesa omukhana. Musungu yabola ati when diplomacy fail, you use force. Yes. Yaani ebyo binakera bana tulete omukhana. Khubere khunyenyekeye muno mpaka adala da khumukhombe khombe. Mwana efwe mbwene so uchenje so dakika ndala, dakika ndala. Nanu.